kasih Bu menurut saya. Tos ya. Baik, kita lanjutkan ke materi yang berikutnya akan disampaikan oleh Ustaz kita, Ustaz Ucu Nazrul. Pada Ustaz. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada sesuatu yang dapat merusak pola dari kehidupan manusia. Jadi manusia itu bukan dirusak oleh Allah ketika tubuhnya itu bermasalah, tetapi manusia sendiri yang dia itu tidak merawat apa yang Allah berikan kepada kita. Makanya saya selalu berulang-ulang, manusia itu kadang-kadang diuji oleh Allah itu berbeda-beda. Karena kuncinya begini, setiap manusia dapat ujian, tapi tidak setiap ujian bagi manusia sama. Itu dulu, kerangka berpikirnya begitu. Setiap manusia dapat ujian, sadayana, tapi tidak setiap ujian sama diterima oleh manusia itu seperti itu. Pertanyaan saya gampang, Ustaz senang lamun leres sadayana jalmi diuji, nah itu katinggalnya teh seserian. Dia katanya kelihatan tertawa begitu kan, awas Bu, punten banyak di balik tertawanya manusia itu ada kesedihan. Ini kan yang kelihatan oleh kita tertawanya, padahal di balik itu kita tidak tahu. Kenapa? Karena di balik kesedihan manusia itu ada kegembiraan. Jadi bahasa gambilnya gitu. Kalau ibu bapak jalan di satu jalan yang dia itu menanjak, itu kan ujian, berat gitu kan. Apakah terus jalan akan begitu? Tidak, tapi dia harus apa? Dia suatu saat akan menemukan yang lembut. Pertanyaan saya gampang, ari numuduna di jalan mana? Anu muduna di jalan mana? Di jalan yang itu juga. Bukan, jangan mencari jalan yang lain. Karena kalau ibu nanti berjalan di jalan yang ini kemudian menanjak, maka pada saat ibu ingin, bapak ingin mudun, aduh geus eungap ya hirup teh, geus eungap ya tinggal urang eta pun nanyak teh geuningan, dan ternyata kita kemudian kewalahan. Maka jangan mencari yang mudun, jangan mencari yang betul-betul si jalan itu ke bawah di luar jalan yang lain. Tapi ada di jalan itu juga. Ibu bapak kampil tinggal malik we mudun. Ya itu logika hidup manusia begitu. Ya. Saya seringkali menyampaikan, kenapa ibu ketika bapak punya masalah yang rumit, lalu kemudian mencari sesuatu yang dapat membuat kita bahagia atau tenang itu di luar. Namun sababna da tinggal malikeun di rumah.
Kami bukan dia neangan naon ibu. Bapak saya mencari kebahagiaan, saya tidak lagi mumet hidup itu. Bahagia dan sedih itu ada di situ juga, tidak di luar. Kenapa? Inna ma'al usri yusra. Kan dirinya lagi inna ma'a, artinya di situ ada yang baik, di situ juga ada yang tidak baik. Ya. Jadi lamun aya jelema geuleuyeuh seserian, kada tuh lain teu boga masalah. Dia itu masalahnya berat, cuman dia hebat mengelola dirinya sehingga kata Imam Syafi'i, orang ini seperti tidak punya beban. Dia tidak punya beban. Pak Ustadz, abi mumet dia katanya, masalah saya berat. Bagaimana saya ingin kembali kepada kemudahan? Anda tinggal berbalik arah. Kenapa? Tidak perlu mencari jalan yang lain dan jangan menunggu anu mudun anyar. Geus tadi teh urang teh keur kieu. Keur leumpang ka luhur, neangan nu mudun tinggal malik ka ditu mudun. Paham kan? Berarti yang mempersulit siapa? Kita sendiri. Saya seringkali begitu. Nah, ya tadi saya nah dah gampil gini kan tinggal gitu kan. Ibu bapak punya persoalan yang berat, tinggal balikin ke Allah. Ya. Bangsulkeun teh disebut dibalikkan dalam kondisi kita berbalik langsung. Karena apa? Karena Allah Subhanahu wa taala sudah menggambarkan seperti itu. Nah, jadi kita belajar tentang teori itu. Jadi teori memahami hidup itu sebetulnya mudah. Saya sering ngobrol Bu di mana-mana, paham ya? Ada cerita Nabi Sulaiman memindahkan istana dari satu tempat ke tempat yang lain. Logikanya begini, itu hanya Nabi yang dapat memindahkan itu. Hanya Nabi kan? Ari urang mah moal bisa cenah, da eta mah mujizat, betul. Mujizat Nabi betul itu. Tidak bisa disangka. Tapi pun tentu lamun aya mobil jeung imah di ditu pindah teh ka urang, bisa pindah? Bisa teh pindah? Bisa, kumaha? Beli ku urang. Kan pindah eta teh sarua. Naon bedanya? Kadang-kadang kita lewat kemudian ya, lalu kita seneng ada ruko itu lewat begini. Bapak-bapak sih bener aja ruko lamun dipeser urang dagang di dieu payu. Itu kan berpikir dulu orang. Kumaha mindahkeun ruko eta nu tadinya di dieu jadi ka urang. Nah, itu. Ibu bapak kan gampang tinggal itu. Nah makin dia rumit. Persoalannya adalah Nabi Sulaiman pada waktu itu memakai teori apa? Pakai teori apa? Beliau Nabi, beliau hebat, pakai doa kepada Allah, tawakal kepada Allah. Taminahkeun eta teh sami. Ibu bapak pernah kan menginginkan sesuatu yang menurut kita tidak mungkin, arepek teh aya rezekina pinah ka urang. Geuleuyeuh ngayang imah keur can boga imah baheula kan nya. Bapak sidana urang kudu boga imah ieu urang neangan. Cek salakina teh urang ka dieu, Akhirnya apa? Panu ieu cocok pindahkan oleh ibu kepada kita. Bagaimana caranya? Walau alam bisawab. Kadang-kadang maaf orang bisa saja dia tidak cash, tapi itu bisa berpindah kepada kita. Artinya Quran ini luar biasa. Saya melihat Quran luar biasa. Saya pernah membayangkan tanah eta kudu kabeuli ku pasantren. Insyaallah ya Allah. Naon dah bogoh tanah kumangke. Akhirnya apa? Yang punya tanahnya bawa sertifikat ke rumah. Pak Ustaz, iya sertifikatnya. Sabaraha sing diberi diica? Sawios lasna kanu sanes mah 700 juta. Wios kausan mah 675, beda 25. Kalau sudah teh kausan 100 juta gitu kan ya. Ari teh beda dengan 2. Wios di diskon gitu. Abi wios na sampai impang 25 juta sana wios sok kana. Saya tidak ada uang. Tidak doa hartos. Sok ku dina dinten eta kudu ngalih kita. Tapi sim-sim teh. Nah nya da meureun Allah teh mere teh lain ka nabi hukul ka urang ge sarua. Ya Allah, mudah-mudahan pindahkeun tanah eta ka pasantren. Allah Maha Benar, suruhkeun ka Allah. Saya tidak punya uang. Pada waktu itu saya pegang uang 10 juta, lalu kemudian saya titipkan ke dia, lalu saya bilang begini, Pak, lamun dia rezeki pasantren, dia ngalih ka pasantren. Namun sanes mangga we sanak deui. Saya simpen, si sertifikat itu dibawa, lalu disimpan di rumah. Mangga usah. Bade digadekeun bade kumaha ge. Nu penting tos aya di ustad we sebenarnya. Pindah itu. Pindah. Simkuring yakin, oh iya, mata menta matong ka jelema, kanu Maha Benar.
ka jelema mah kadang-kadang sok nyeri hate tara dibere. Ya. Betul, kadang-kadang ka jelema mah sok nyeri hate asuh dan ka Allah, ya Allah kalau ini sudah rezeki bagi kami katanya bagi pesanan, mudah-mudahan ini jadi miliknya. Sampai terus akhirnya apa? Disimpan sertifikatnya, disakolahkeun ku sim kuring. Keun bae sing anta pe heula kan ini mau usah disakolahkeun ngarah palalintar cenah. Ya, sertifikat sekolah ke ngalah pinter pangian nya punya anggota DPR sarakola sertifikatnya urang gara teu barenget sertifikat simpen walau kuseumpeuh disimpen keun we sok sabaraha kedah nyicilan da usah mah teu gaduh cinta ayeuna menggeblok mah teu usah cenah mangga we sabaraha we ayeuna nu penting mah abdi katutup ka tiap sasi kamu keluarga sakieu tuh ringan pinahna eta teh lain ku ajaib teuing lain ku ieu teh oh ternyata ada cara Allah yang kita tidak tahu bagaimana ujian itu akan diterima oleh kita begitu ya ujian manusia berbeda-beda tak ayeuna teh punten nya nuju ngantosan hasil tes DNA itu di mana-mana urang tapi di walajuhanan lumayan mau saya guru tadi ke sana nuju ngantosan ibu hayang urang aos ke nuju ngantosan geus ngantosan tes DNA ya, urusan kan kenapa tuh? Karena manusia tidak diuji oleh Allah, betul kan? Ini ujiannya begini, yang ini ujiannya begini, yang ini ujiannya begini. Dan kita tidak ada maksud apapun. Ulah tuh, lamun kanu jelema keur diuji tong milu ngewa. Tong milu ngewa. Bisi eta teh pinah ka urang. Bisi pinah ka urang. Saya tidak pernah membenci, tapi apa? Ya Allah, kieu dengan ujian jalmi teh urang macan tanggung kuat, sakitu we. Mudah-mudahan cing diselesaikan masalahnya terus mereka lebih baik nanti hidupnya begitu tapi punten lamun ibu bapak milu ngewa kadek bisi eta teh geuna ka budak urang kenapa? Karena itu kan jadi magnet bagi kita semua gitu we cara memahaminya makanya nanti Al-Quran surat Toha ayat 124 ini sedang berbicara waman a'radu an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka tah eta. Jadi ayat jami engke poe anu kumaha poe teh ma'isyatan dhanka. Jadi hirupna teh kitu sarempit. Papangih jeung ieu teungeun, papangih jeung ieu era, papangih jeung ieu sieun di kumaha. Ini manusia itu nanti akan ada seperti itu. Kenapa? Karena dia tidak menyelesaikan kehidupannya. Dia tidak menyelesaikan masalah-masalahnya. Contoh, boga hutang teu dibayar, papangih jeung nu ngahutangkeun moal manehna moal ma'isyatan dhanka. Gok sieun aja si ibu eta ban sok nanti. Dikersakeun jalan ka dieu esok jalan ka dinya cenah. Urang teh jalan ka dieu teh ieu teh jalan ka dieu cenah. Beda gok karena eta urang loba kasieun atuh. Tapi kalau ibu bapak kemudian tidak ada masalah dengan orang itu karena kita bertanggung jawab untuk menyelesaikannya, papangih di mana kita masalah. Nah, anu ku Allah diterangkeun ka urang mah hirup teh ulah ma'isyatan dhanka. Ma'isyatan dhanka punya masalah tetapi kita ternyata hidup tidak lepas. Urang melepas ke mana-mana. Saya kemarin atau bulan kemarin terakhir, urang mah bu alhamdulillahnya Pak. Beres pengajian, anu jajan cuanki, anu jajan mie, anu jajan naon sate, barebang sugan. Eueuh era sugan, ngaliwat usah ge sugan nawarata. Bakat buku bebas. Hai, teh eta bisa ngabeuleuy we. Bisa mulih nuhun. Dia cenah bade ieu heula ngabasosok atuh. Sugan mare berkal teu tah. Tapi usah ge husnudon we. Oh berarti mawa samangkokeun sakitu we. Nah, jadi apa? Kriterianya. Makanya nanti ada 3 hal. Nah ini yang membuat kita tidak ma'isyatan dhanka. Jadi hidup ini tidak akan mumet, tidak akan sempit hidup ini. Ada 3. Yang pertama adalah ini. Nanti masuk ke ujian. Yang usah lebih spesifiknya menerangkan tentang diajar sabarna kumaha mayunan ujian di awal. Sok. Nah, kudu diajar ti ayeuna. Ibu punten Pak. Mun mudah diajar susah ti ayeuna, engke geus gede bakal tumanina sakitu. Minimal kalaupun bukan tidak anak kita juga sama, harus belajar dulu. Yang pertama adalah apa? Di Quran ada 3 yang membuat orang itu hidupnya lepas.
Dia tidak ada beban, tidak ma'isyatan donka. Bahasa ieu mah eungap bahasa Sunda mah. Donka gitu. Jadi rek hapranju gitu dah. Lamun mikiran naon deh. Gitu. Ini nanti kajuta. Jadi ngalehapna teh di gituan. Nah, yang pertama dia ketika mendapatkan nikmat, dia selalu tidak mengeluh dan tidak selalu dia mempermasalahkan ini nikmat dari mana. Karena tidak mungkin nikmat itu diambil dari luar. Jadi jangan dia mah senang ketika dia mendapatkan sesuatu. Dia selalu senang aja. Kemarin ada video viral, anak-anak ngambil sisa makanan dari para pejabat. Itu anak itu senyum gitu. Nah, eta syukur bagi ibu. Mungkin oleh orang besar ini, makanan itu tidak berharga. Tapi kerjaan ieu mah dikumpulkan sakerese mungkin untuk keluarganya itu kapan dia makan itu. Nah, eta syukur teh. Orang ini bahagia. Begitu di kamera dia ketawa. Dia senyum. Kenapa? Karena dari sesuatu yang dianggap oleh orang lain itu jelek, untuk orang yang mensyukuri itu akan menjadi bagus. Tuh, jadi hidup bebas. Dan dia tidak malu ketika ngambil itu, nggak malu. Kenapa? Karena saya butuh. Karena butuh. Maka lamun ibu bapak punten, lamun hidup gengsi, bakal beban lah. Tong gengsian, lamun butuh lakukan sakit itu. Ya. Kenapa? Karena yang membuat orang itu ma'isyatan donkaib itu, dia itu selalu dia ingin melihat sesuatu yang senang itu anu katingali badak. Tong ngadaguan badak, tinu leutik teu larutinkeun kege badak sorangan. Ya, dan kege badaknya lira, Bu. Kenapa? Dulu saya belajar di pesantren, guru saya bilang begini, "Kadejar, lamun aya remeh ngaceleng dina piring, kade cokot deui. Asupkeun kana piring." Sabab naon? Rek jadi remeh eta teh ngalibatkeun ribuan jelema. Mun pan jadi remeh eta teh kan ngalibatkeun ribuan jelema. Berapa ribu orang terlibat dengan remeh itu? Anu macul, anu ieu. Jadi we remeh, pek teh remehna teh awur ka ditu ragad tina piring urang. Cek sepuh kapunggul saur kiai cokot yang asupkeun deui kana piring. Sabab remeh nu eta teh ngalibatkeun ribuan jelema. Kes angna loba nu kalaluar teh. Der ku anjeunna dipiceur. Itu. Nah, rasa nikmat inilah yang kita tidak pernah kita bayangkan. Ya. Jadi memahami hidup itu, emang lepas aja, saya lepas aja. Saya kemarin menyampaikan, ada seorang jamaah yang dia itu setiap hari dia sudah tidak bisa makan nasi. Sekarang sudah pakai nutrisi dan itu pakai selang. Dan setiap dia mau makan, dia harus mengalami proses dulu yang sangat hebat sekali. Padahal apa? Ibu, bapak, padahal restorannya 13. Dia punya 13 restoran, seafood, tapi ku Allah dikersakeun teu kenging tuang sanu. Sok bade rumah. Kayak da sempit atuh. Hidup dia akan menjadi sempit. Sempitnya apa? Pak Ustaz, bios abdi teu gaduh restoran ge. Pangdoakeun we cenah kumurang kali, barangdakeun ku jamaah Pak Ustaz, bios abdi teu gaduh restoran ge, tapi tuang hoyong normal deui. Sakitu. Urang alhamdulillah. Ya. Ya, semoga restoran. Nah, harus apa? Tuhan di mana wae? Ya, unga gong, ada unga ngariung, botak. Ya, apa yang kita harus dustakan? Itu kan itu nikmatnya di sana. Makanya ma'isyatan donka kadang-kadang dari sesuatu yang kecil. Punten, ibu di bedak. Ya, ibu di bedak kanol, dilipen amucuy. Demikian kabur gurinya ari korong nolong aneh Bu mau ningali anu eta namoan teh jangan mau ningali bedak mau ningali anu paling kalau punten ibu eta korong nolong era urang atuh. Artinya hidup manusia enggak ada, jangan lihat yang besarnya dulu, sesuatu yang kecil dulu ya, yang kecil dulu. Inilah hebatnya Allah kasih kepada kita. Maka dia nagihnya da dengan dadal punten sagagagahna jelema anggar ditinggali mah naon lemahna sok tingali nu gadah
Mun ningali wah sia itu meuni kasep kitu meuni mancung irungna wah sia meuni jangkung gede angere hayang ningali dan kahanapna kumaha kan teu bae. Kasep cenah tingali teh di calana. Kenapa? Karena manusia melihat hal faktor itu. Yang kedua, ini ma'isyatan donka. Supaya kita tidak ma'isyatan donka, tidak mengalami hidup ini semakin sesak. Yang kedua, kalau punya salah, cepat minta ampun. Eta teh nikmat ka dieu. Tong di pikiran dosa mah mending kana minta hampura, di pikiran mah beres. Pak Ustaz gimana ya, saya banyak dosa, saya gimana ya, belum bisa soleh, cek ibu nah di pikiran, nah ibu teh minta hampura kamu. Emang ada orang yang sebersih ibu ataupun orang yang ibu bapak kemudian bandingkan? Tidak ada. Sakiwe urang mah tinggal apa? Gaduh dosa, minta hampura, lakukan amal soleh, loh, date ieu tuh. Kajaba lamun ku Allah teh ditembongkeun dosana nepikeun ka jelema teh apal kabeh. Tah eta baru ma'isyatan donka. Manusia tidak akan bebas dia melangkahnya. Sabab naon katingali ku kabehanana. Selama ibu yang melakukan dan orang tidak tahu, kenapa Allah masih kasih kepada kita untuk apa? Minta ampun. Aya anu puluhan tahun teh apaleun dosana Allah teh nyaah ka urang. Itu bikin kita tenang kaditu kadi sok punten Pak Ibu punten bisi ibu teh pertanten. Emang mau ngalaliwat katingali ku urang teh eta baras. Dia mungkin punya dosa yang tidak kita ketahui, tapi kenapa dia berjalan tenang? Karena mungkin dia punya amal dan punya cara untuk meminta ampun kepada Allah. Tahan mawa tenang mah lain dosana minta hampura. Ibu kedatang ke sini, ieu teh kan ngahampura dosa. Nya, ngahampura dosa ya. Urang gaduh kalpatan kamari arek ngaji. Tolabul ini itu mengampuni dosa kita. Dan kita seringkali mengesampingkan yang itu. Yang itu ya Allah, abdi teh seueur keneh dosa. Abdi teh seueur keneh dosa. Ibu, bapak, kita melakukan sesuatu karena sudah ada jalurnya, begitu aja. Sok cobiannya. Tinggal budak. Nah, sababna budak hirupna lepas. Budak mau pasea jeung babaturana, teh ngarasa dosa sakitu. Tapi tinggal minta hampura, anu lila mah saha indungna. Mun budakna mah geus alakur ulin teh indungna beuti lu poe masih kene nguntren we. Kenapa? Karena ibunya terus diungkit, terus dia cenah budak di dinya mah kieu budakna mah geus alulin deui. Geus ajeleng-ajelengan deui, murang kalina mah tos sini huapan deui. Kenapa? Karena dia itu melepaskan sesuatu. Kalau mereka melakukan salah, anak itu cepat meminta maaf kepada temannya. Begitu aja. Urang malila urang dia mah dipenten di dia tah. Nah, kita simpan di sini sehingga menjadi permanen. Sehingga apa? Asa berat ieu teh nya. Lempang ka ditu sieun aya ituna. Lempang ka ditu ieu sieun aya dulurna, lempang ka dieu sieun ieu aya. Nah atuh ibu minta dulu kepada yang mengampuni kita. Punten, Pak, saya memahami ini. Betul, nikmatnya hidup ketika punya salah langsung minta ampun, Allah kasih ketenangan tuh. Kumaha Ustaz, atuh engke 2 poe teh dosa deui, minta hampura deui. Saya bilang nggak ada istilah tobat sama. Yang sama sudah. Nggak ada isuk nyamal deh. Tidak. Allah dalam hadis qudsi menyampaikan, Anda dengan aku katanya, sok Pak kuat-kuat. Apakah aku yang akan terus mengampuni kesalahanmu atau Anda yang kemudian bosan untuk meminta maaf kepadaku? Begitu. Allah mau bosan, kurang kena bosan. Kalau mengantosan mana katanya hambaku yang minta ampun, nggak ada, dia bosan, Pak bosan kalau karena apa? Itu buat tenang bu. Nah tenang begitu. La maksum ila nabi. Kalau bapak ibu pingin maksum tidak bisa karena hanya nabi yang masuk. La maksum ila nabi. Sadayana ge gaduh. Pantos diterangkeunnya. Lamun baju disimpan di lemari, eta teh pasti aya kepul sakitu we tuh. Gelas wae tinggal di sakitu di lomarian. Begitu dibuka teh nah sing aya kapulan eta teh cacakan di lomarian kabayang gelas jeung baju nu dianggo ngalinten sok cobian ibu ngalah teu boga dosa bapak ngaringkuk di imah tong kaluar ngalah
pikiran jadi suudon, HP jadi goreng. Eta dosa hukum cicing ieu mah. Mending kieu we acolok-acolokan. Nya. Begitu kan? Dan Bapak Ibu perlu dicatat. Ini hebatnya ini, filosofinya. Tidak ada manusia yang melakukan satu kesalahan dia berbarengan dengan kebaikan. Dan tidak ada orang yang melakukan kebaikan berbarengan dengan melakukan dosa. Moal ayah pagawean hade dibarengan ku dosa. Moal ayah pagawean dosa dibarengan ku hade. Pasti dia kalau sudah berhenti ini dia melakukan ini. Pasti begitu Pak. Urang ujung ngaji kieu nah da leuwih dosa. Semua lepas, kita sudah tidak ada apa. Konsentrasi. Begitu sudah lepas ini, ibu bapak melakukan apa? Itu urusannya lain. Jadi yang kedua adalah itu. Membawa nikmat ma'isyatan donka itu hilang. Hidup kita tidak menjadi beban. Yang kedua adalah apa? Ketika punya salah, cepat minta ampun pada Allah. Caranya silakan. Ibu bapak bintang, begitu aja. Ibu bapak bintang. Ya. Nah, ini yang terakhir. Ternyata wabasyir sabirin. Ketika orang diuji, dia itu bersabar, itulah yang akan membuat itu bahagia. Karena ujian itu pasti dapat semuanya juga. Jadi ujian mampu lamun urang can beres nya Pak, lamun can beres eta teh diuji teh kudu sarua keneh. Model budak sakola lamun ujian pelajaran matematika can beunteun salapan eta teh diremedial. Tah lamun diremedial teh pelajaranna sarua moal beda moal. Mun bahasa Inggris remedialna bahasa Inggris. Lamun ayeuna ku matematika Pak bahasa matematika. Tidak ada remedial pelajaran bahasa Inggris nanti opat di remedial ku matematika nggak bisa. Ustaz, abdi teh diuji ku Allah tapi can beres-beres nabi diujina ku naon ku caroge. Lamun can beres ibu bakal diuji di ku caroge. Lamun tos beres diganti ujian anyar Pak. Mau dibere pelajaran anyar can beres hiji mah kudu diberes hiji. Da Allah mah kitu atuh. Ya can beres ujian. Beres ini ada ujian lagi. Beres ini ada ujian lagi. Remedial tidak mungkin dengan pelajaran yang berbeda. Deret salah gitu. Riweunya rudet wae. Deret. Da can beres di ibu. Salah di anyar. Leuwih rudet. Semua. Salah gimana? Lebih rudet. Muka hiji mah da teu gieu-gieu, muka dua jadi leuwih kieu teh. Terus urang delet deui cenah. Delet deui ganti ku muka tilu. Da sarua leuwih rudet deui. Leuwih kieu. Dipingali teh geus 8 kali ganti. Apakah nanti kalau ibu bapak belum lolos ujian ini nilainya belum ada, itu apakah akan seperti itu? Enggak. Makanya hebat Allah ketika menguji Anda bukan untuk memberatkan hidup Anda, tapi Allah ingin menilai diri Anda seperti apa tanggapan terhadap Allah. Jadi ujian mah keur nilai urang lain keur ngaberatkeun urang. Da boga sakola itu. Nya sakola mah kudu ujian atuh. Manya teu buku hayang menang rapot we sakola itu. Ya, kalau ibu bapak sudah disekolahkan oleh Allah, ya siap dengan berbagai ujiannya. Kenapa? Karena itu. Makanya dalam salah satu kitab Ustaz biasa ujian jadi kabungan biasa. Kumaha carana? Ayat ini. Nah, ngarah ujian jadi kabungan urang. Nu kahiji wa basyirish sabirin. Nu kahiji bere kabungan jalma anu sabar. Sabar ayat ini. Punya sabarnya ayat ini. Sapertos anu diterangkeun dina salah satu kitab tauhid. Dalam kitab tauhid dikatakan manusia ketika diuji itu bersabar, itu sabarnya ada 3. Yang pertama habsun nafs, yang kedua habsul lisan, yang ketiga habsul jawar. Eta sabar teh aya 3 level Bu. Nu kahiji sebenarnya nahan diri tina kabingung. Sabar nu kahiji. Jiwa kita harus bertahan dari kebingungan. Kenapa? Karena banyak orang yang diuji tapi ternyata jiwanya masih bingung. Tong bingung, nu tadi teh mun milarian anu mudun tong ka mana? Tinggal malikeun apa?
Nah, sabar kayak gitu. Balik ke awak mundur sorangan. Ya. Jangan neangan jalan mulai, orang neangan jalan mulai. Kenapa? Karena beberapa bulan yang lalu saya menerangkan, kalau kita punya masalah, cari jalan yang masuk dulu dari mana. Bukan cari jalan keluar. Cari jalan memasukkan. Tadi di mana jalan Ibu? Bapak di mana? Dirinya. Makanya habsul nafs, ya, ngajaga, nahan diri, menjaga diri, jiwa dari apa? Kebingungan menghadapi hidup. Kadang-kadang kurang diuji teh kesabaranmu, entong bingung, aya solusina. Lamun gering bar kitu, gering ngadon ngalaliun, gering. Teu boga beas, atuh gampil. Kan asa baharimu gitu kan. Ya. Kan manusia itu kan cuma dikomunikasikan. Kalau saya bertanya balik ke bapak-bapak ibu-ibu, cing punten, ibu gaduh, bapak pernah gaduh masalah, anu teu pernah beres sakitu. Da beres wae susipun, kan urang loba teu ngaku. So, da beres wae. Budak cenah apa sakola, pare teh kararamat budak sakola kabeh. Ieu SDG, ieu SDG. Gini kan eta tamat, nyebutkeun biasa lieur budak sakola. Lieur tapi dikeureuy. Ya, urang mah lieur-lieur we beres sakitu we. Komo lamun teu lieur kaos Nabi nya. Nabi mah tara puyeng, tara bingung. Kenapa? Dia tahu bahwa apa? Allah itu tahu kemampuan kita. Model lieur buka budak tapi orokan wae. Palieur budak teh senang geus opat. Ada pikir tahun harap dan semoga jadi 5. Oh, lieur kita coba. Artinya, ibu, bapak habsunlah, tahan diri kita, jiwa kita dari mana? Dari kebingungan. Karena kebingungan itulah yang akan membuat masalah ujian itu kadang-kadang itu tidak muncul kesabaran. Jadi we tungtung teh arah, da urang bingung, lepas aja begitu. Kalau dalam teori holistik itu apa? Kalau Anda mau kentut aja. Walaupun di depan kita ada istri dan suami kita, kentut aja. Saya tidak bisa kentut di depan suami. Begini. Mungkin salah kita malaikat ngiriwut. Ya. Di pinggir kita ini ada 2 malaikat raqib atid setiap hari kita kentut kita apa jalan benar. Aku akan menjaga harga diri suami saya. Saya tidak bisa kentut di depan suami. Biasa. Ya, lepas ibu gitu. Nah, jadi jangan bingung. Istri juga sama, suami juga sama. Begitu. Aya nu selebritis kamari teh gini. Selama 13 tahun saya berumah tangga belum pernah kentut di depan suami. Karena saya sangat menghargai privasi suami saya. Cek sini kabayang dia punya lamun keur di kamar terus saya gitu aja kudu gagajal heula. Nah, coba ya karena begitu. Kita jangan bingung. Yang kedua, wa nafsul lisan. Nah, wa habsul lisan ya. Habsul lisan menahan diri, menahan ucapan dari apa? Bahasa Sunda mah naon humargung. Humargung teh gitu. Punten, ibu, bapak, lamun geus nyeri dina awak, teu kudu humargung da emang geus nyeri atuh. Ya. Tapi orang itu kadang begitu. Nah, orang yang bersabar ini apa? Orang bersabar ini apa? Dia lepas saja. Ibu bapak terima. Ketika Allah ataupun ketika orang memvonis kepada kita, ibu bapak kudu panyawat ieu, bapak ieu masalahna ieu. Udah Bu, da humargung ge moal namahan cager. Pedah ku urang teh jadi sok nyeri waos ningali bari ceurik da ngerti nyerina ge teu leuwih. Bagaimana caranya? Ibu bapak bersabar, berobat, terima dan isteuna ka diri urang. Ali bin Abi Thalib ditanya, "Ya Ali, bagaimana orang bersabar? Anda ketika ada panah masuk atau menembus dadamu, Anda tidak perlu merasa bahwa kenapa sakit, pan geus nancep."
Nges nancep mah tinggal batat we tinggal. Kumaha lamun nyeri? Da pasti nyeri atuh. Orang bersabar dia akan seperti itu. Kenapa? Ngajorowok nyeri, teu ngajorowok nyeri. Punten Bu, kira-kira kalau ibu bapak jojorowokan salamur nyerina icamal. Dan Anda dia meminta kepada Allah sambil berobat. Hebat ini kata Ibnu atau Imam Ar-Razi. Kalau Anda dipatut ular, Anda tidak perlu mengejar ular itu. Cukup Anda obati si luka itu agar racun tidak menjalar ke seluruh tubuh. Kalau Anda mengejar ular itu, racun menjalar, lalu kemudian ular itu dapat rek di kumaha? Ada orang rek di kumaha geus beunang. Rek di obrolan orang ini. Ya, diberi video di Ciatel benang-benang di kebun kalapa. Begitu benang di kebun kalapa teh orang teh jauh ngahulung, naon memberi abdi. Bukan sama jalan, cek orang teh nah orang itu pacok abdi, duka abdi ke subat teh lain suku bapak. Kan clear atau gitu. Ngobrol jeung orang, kan itu tuh macok bapak. Eta ku racun geus ka dieu. Tos ka dieu mesti dia. Dan racun geus Anda salah mengejar ular, tapi Anda obati racun ataupun luka itu. Ular biarkan, karena ular tidak tahu kenapa harus mematuk Anda. Itu sabar bukan? Dosa Anda. Urang jebret aya jami pun nyeri hatekeun ka urang, Anda tidak perlu mengejar itu. Capek-capek udah gitu. Geus ubahan urang. Ya Allah, panjang nu didolim da doana diijabah. Nah, kadoakeun sorangan leuwih budak-budak itu. Di mana eta imahna? Lu samun ka pagi imahna. Mu tapi teh bade ngobrol. Kan capek, nyeri hatena aya anger. Udah, ibu bapak obati luka yang ada supaya tidak menjalar racun itu kemana-mana. Ini hebat kata Imam Ar-Razi. Kadang-kadang orang itu kena ujian, tapi dia mengejar kenapa saya harus begitu. Tapi dia tidak pernah mengobati dari luka yang pernah diterima oleh diri. Habsul lisan, tahan di lisan kita dari apa? Memargu, ibu mengeluh, ngomong kaditu kadieu, namahan masalah. Da jelema kita apal kabehanana kondisi urang. Sugan teh usah teh tara susah, aing hanas ngobrol. Hanas ngobrol kadinya, sugan teh moal nyarita, moal ngajawab gitu. Anu teh usah lucu tara susah. Katinggal ku abi mah tadi nanti diobrolkeun teh sugan bisa mantuan, ngadongan ka susah. Ya, tong margu, tong kaditu kadieu, sangakeun we. Bahasa Sunda kumaha? Rekeskeun ka. Rekeskeun ka. Rekes teh naon? Sok. Da aya mah uninya sakitu. Ya. Makanya di dalam Quran Allah itu khabirun, alimun khabir. Jadi tahu apa yang ada dalam hati kita. Nu katilu. Tuh, nu katilu. Disebut sabar teh naon? Wa habsul jawari. Ya. Jadi menahan anggota tubuh kita untuk tidak melakukan pelanggaran yang baru. Kermah diuji ku Allah, tapi ngadon jauh. Lamun jelema diuji ku Allah, kudu lebih deket, lain jadi lain manusia. Tah ayeuna mah jalan-jalan kita gitu. Lamun nuju diuji teh ngadon leuwih anjeunna teh jadi leuwih jauh tinu masihan eta teh. Akhirnya apa? Dia hidupnya semakin tidak terkontrol. Nah eta begitu kalau diuji teh. Nah, Ustaz abdi teh damang ibaratkan dosa ibu geulis. Bapak kasep cing sabarnya Allah teh ngapura dosa urang unggal dinten. Ya, unggal dinten. Nih maaf ya kalau ada saudara kita, saya bulan apa saya menjenguk dan nunggu orang yang bukan nunggu, saya nganterin sambil ngobrol yang sedang cuci darah. Mudah-mudahan ya Ustaz mengadoa we cing panjang suami kusim geuling ditinggal si darah di kuala begitu dicuci di mesin gitu dileberkeun di kadinya kanggo misahkeun sareng kotoran kusim geuling dikitu ya Allah anu caruci darah teh cing sabar dosana dibersihkeun ku Allah
darah nawe dibersihkan ku Allah. Berarti dosanya bisa dibersihkan ku Allah. Eta si ibu jo nyurucunan umur ustaz abdi macam tantos doa dosa dibersihkan kieu. Jadi sini ngade dipisahkan sareng urin ka dieu kokotorna ka dieu darah tos bersih ka deuk eta usah mah tos kieu nya Allah keur ngabersihkeun dosa engke teh di mana dipunut ku Allah teh dina kaayaan di surga cek ningal oh nya kieu Allah ngabersihkeun usah berarti jangan eta seueur dosa san kana seueur dosa ngan Allah ngabersihkeun kasalahan jalmi teh seperti dicuci begitu urang macan tangguh urang macan tangguh ya mata aya anu gaduh kanker di kemo unggal tim sasi sakali kemo teh tah abot tah kira-kira saya sampai begini ya Allah ibu mudah-mudahan ku Allah teh tinggal sambil di kemo teh nuju dibersihkeun kalepatan urang tina pikiran tina hati tina mohon Ustaz, alhamdulillah ibu menampi. Eta kunaon? Ya, itu sabar teh dirinya. Kalau bapak ibu tidak sabar, oh tidak bisa. Tidak bisa. Anu tos diri dilepet dinten teh geus aya alat. Anger we. Nya ge siga jajan kan di jerona teh aya organ, aya alat anu lain keur biasana. Mata mudah-mudahan si alat eta teh janten ngiparatan kalepatanana. Bu, lamun tadi berakhir Pak, abot asli. Kenapa? Karena kita tidak tahu apa yang akan terjadi ujian kepada kita. Jadi nomor 3 as-sabru habsul jawari nahan diri awak jawari anggota dari mana? Anil ma'ash. Jadi jalmi anu diuji mah lamun jauh tidak dosa, eta teh bahagia gitu. Bahagia. Kenapa? Ke rumah diuji, nama dosa. Ini mah dijaga sama dirinya. Ini luar biasa. Jadi sabar teh aya 1 tina jiwa, 2 tina lisan, 3 tina anggota. Sok urang simpulkeun. 3 cara nampi ujian di Allah. Nu kahiji sabar. Nu kadua ibu ulang direk ikhtiar sabab urang teu apal tilu ikhtiar nu mana bagja teh bakal sumpi teu uning ibu bapak ikhtiar we heula cing hade ustaz abdi kanging bagja tilu mana duka walau alam bisawab dan urang ge teu apal tinu amal nu mana bagja urang bakal kenging ka ditu eta teh buating puntennya buating urang teh tina nulungan ucing nu kagenceng buating urang teh aya nini aki-aki ku urang di pasihan naon eta teh tiasa kitu. Nu katilu ibu bapak cing tarik ngadoa. Kita jangan berhenti berdoa, cing tarik ngadoa karena kita juga tidak tahu dari doa yang mana yang akan dijabah Allah. Nah, doa nu ayeuna duka. Kadang-kadang doa anu geus 2 tahun kakara dijabah. Tah eta ujian. Jadi ujian mah tong leupas ti hiji cing sabar. Wa basyir sabirin nu kadua sok ikhtiar ulah diri. Ngarah engke bakal timu jeung kabagyan pasti. Sababna sabab kasedih jeung bagja di dinya aya teh. Dua-duana aya di dinya teu dipisahkeun ku Allah. Anu katilu tong direngan. Sabab urang teh apa? Tinu doa anu mana anu bakal dijabah ku Allah. Tah upami tos kitu maka insyaallah siji tiap waktu jelema aya rezekina. Sareng tiap rezeki aya waktuna. Tiap waktu jami aya rezekina. Tiap rezeki aya waktuna. Mata entong mikiran naon dan geus waktuna mah rezeki teh datang. Ya. Naon sababna?
Dan tiap waktu ge rezeki mah aya 24 jam Bu rezeki mah muter Pak. Ngan nu nepi ka urang insyaallah waktuna ge aya engke. Teu kudu dibabeureun geus waktuna mah datang. Sarua jeung jodoh. Ya. Ikhtiar geula we ngadoa heula cing sabar. Geus waktuna mah datang. Kadang-kadang geulis morak kene nih hese kawin. Geus kolot geura loba nu datang. Kadang-kadang gitu. Oh. Nah, cing teh padahal ibu teh tante anom-anom teuing. Alhamdulillah bisa abdi teh payu gitu. Dua. Nih, ini endingnya. Orang yang banyak tertawa. Awas nih. Bukan berarti tidak punya kesedihan. Jadi jelema nu loba seun cantang tu eta teh teu boga kaseuh. Ngan urang teh apa? Ini resepnya Pak Haji eta jeung Bu Haji saserengehan etu ka dieu. Eta lari 5 kuliling seuri we. Urang teh teu apa? Ieu jelema sigana loba duit. Ieu jelema sigana loba teu apa? Sabab dinu kabunga teh aya kasedih. Ari begitu ngobrol teh oh neme wangsu di rumah sakit jiwa. Namanya mulih di rumah sakit jiwa pangingan di serian lain. Jeung dua anak di geuringat. Ya, dua anak geuringat. Ya. Nah, terakhir nomor 3. Ya, nomor 3. Kalau hatena tenang, jiwanya lapang, hubungan jeung Allah deket, ujian mah bakal diganti ku kabagjahan. Tilu eta sok simpul genting tilu nu eta. Jadi mulih ti dia bisi ti awal para hodik nu tilu eta. Jadi lamun ibu hatena tenang bapak jiwana lapang jeung hubungan ka Allah deukeut ujian teh bakal digentos ku kabagjahan. Eta mah pasti eta. Upami tos kitu bade milarian dina tidak akan lebih dari yang tadi. Tos sakitu heula hatur nuhun ibu bapak mugia sehat walafiat. Ya, kalau sudah pada Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Ustaz Ucu yang telah menyampaikan materinya yang luar biasa. Sebelumnya Bu ya, seperti bisa ada sunduk dari Fatihah bin Najwa. Namun sebelumnya saya jelaskan dulu Bu. Ini ya, di surat Al-Munafiqun ayat 10 Allah berfirman, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayati hadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqu aku minas shalihin." Ya. Di ayat itu Bu ya, wa anfiqu itu fi'il amr Bu. Ya. Kata kerja perintah. Tapi kenapa di surat Ali Imran ayat 134 Allah mengatakan, "Alladzina yunfiquna fis sarai wad dharai wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin." Ya. Di ayat 134, alladzina yunfikuna, orang-orang yang ya, yunfikuna mereka berinfak ya. Yunfikuna di situ menggunakan fi'il mudhari. Kenapa di surat Al-Munafiqun menggunakan fi'il amr? Tapi kenapa di surat Ali Imran ayat 134 Allah menggunakan fi'il mudhari? Ya. Ayo terang jawabannya Bu. Terang jawabannya dikasih ham, madu sama zaitun. Ayo. Ya. Ya. Oke Bu ya. Ini menandakan gini Bu ya. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayati hadakumul maut wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin wa asaddaqu aku minas shalihin. Kenapa di surat Al-Munafiqun ayat 10 Allah menggunakan fi'il amr? Salah satunya apa? Salah satunya ya. Ini menandakan apa? Menandakan bahwa kita itu tidak boleh menunda-nunda ya. Menunda-nunda untuk berinfak. Kenapa sebutannya infak dulu baru sedekah? Kenapa tidak sedekah dulu baru infak? Ya. Namun saya akan bahas sebentar itu ya tentang fi'il amr. Jadi intinya kalau kita menunda dan berinfak, maka kita akan mengatakan nanti kepada Allah, Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqu aku minas shalihin. Ya. Itu adalah penyesalan itu.
Penyesalan yang luar biasa. Kenapa? Karena menunda berinfak. Kenapa disebutkan sedekah? Kapan-kapan ya saya jelaskan. Jadi luar biasa apa yang tadi disampaikan Ustaz Ucu itu. Kalau kita ingin bersabar, ya tadi kan tentang sabar, ya. Ketika ibu rajin berinfak juga itu bagian dari apa? Bagian dari melatih kesabaran. Ya, jangan sampai kita menjadi orang yang merintih kepada Allah. Robbi laula akhartani, gitu ya. Jangan sampai merintih kepada Allah. Ya. Jadi ini intinya. Ini ada kesempatan Bu ya, salah satunya untuk berinfak di Panti Tahfidz Najwa untuk seluruh program-program yang telah saya sampaikan sebelumnya. Niatkan Bu ya, khususnya juga untuk orang tua kita yang telah meninggalkan dunia ini, agar apa? Agar mereka semuanya pun mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi intinya dari semuanya Bu ya. Jangan pernah ibu menunda, karena ketika menunda maka yang terjadi apa? Yang terjadi penyesalan yang luar biasa. Perlu diingat Bu ya, kenapa penyesalan itu ya? Penyesalan itu akan kita dapati ya. Kenapa dari infak menyuruh sedekah ya? Salah satunya gini, ketika Allah mengatakan infak ya, itu artinya apa? Kita masih diberikan ruang ya. Ruang apa? Ruang waktu ya. Itu kan masih ruang seperti ini. Nanti kalau ibu sudah datang mau dijemput Bu ya, baru Bu ya, ibu itu menyesal. Nah, ketika lagi dikasih waktu luang, kenapa ditunda-tunda? Gitu. Ternyata ketika sudah waktunya ajal menjemput, baru ibu terasa. Dan berkatanya juga tidak infak, jadi sedekah. Kenapa berkatanya jadi berubah? Jadi sedekah. Oh ya, kawan-kawan saya sampaikan. Jadi gini Bu ya, salah satu contohnya, ibu berada di ruang apa? Di ruang yang kebakaran. Saat kebakaran pertama, itu kan masih ada ruang ibu untuk lari. Ya. Tapi kebakaran sudah apa? Memenuhi tempat itu, baru ibu sadar. Ya. Ya Allah. Sedekah tapi sudah tertutup Bu. Sudah habis. Tiasa tuh. Tiasa. Ya. Jadi manfaatkan ya waktu berinfak itu, jangan sampai ditunda-tunda ya. Terima kasih Ustaz yang luar biasa telah menyampaikan materinya. Silahkan siapa yang mau akan bertanya ya. Dari tadi cuma ya pilih berdua ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon penjelasan Pak Ustadz. Di yang saya alami, bukan misalkan akan menerima sesuatu atau yang membahagiakan, kemudian pas saya mau menjual rumah, pas mau sepertinya mau seperti jadi mau akad, ternyata tidak. Orang lain bilang seperti ini, ataupun saya punya paham, ya Allah, apakah ada dosa saya dan saudara-saudara saya sehingga sesuatu yang akan menjadi keberhasilan itu menjadi tidak jadi, dosa besar apa saya? Padahal saya memang selalu ya Allah, istighfar selalu istighfar. Apakah betul paham itu karena sesuatu yang akan menimpa kita kebahagiaan sehingga tidak jadi karena dosa yang belum saya, yang Allah belum maafkan? Apakah betul seperti itu? Iya. Terima kasih Pak Ustadz. Kalau setiap ujian berkaitan dengan dosa, Nabi Ayub lebih berat dari kita. Beliau sakitnya lama, kemudian sampai sulit ditemukan katanya obatnya pada waktu itu. Lalu kemudian hartanya habis, anaknya meninggal dunia semuanya. Pertanyaannya,
Dosa apa yang dilakukan oleh Nabi Ayub? Itu dogma yang ada di masyarakat. Jadi seolah-olah ujian hidup tina dosa. Ujian itu bukan dari dosa, bukan dari apa, tapi ujian untuk menilai hidup kita bagaimana kepercayaan terhadap Allah. Bukan. Ketika ibu mau deal nih, udah mau deal nih. Ini yakin ini, udah hampir 99%. Kan ibu 88%, kan aya 1% kan? Aya 1% kan jamin bisa terjadi aja. Iya mah mungkin terjadi. Begitu. Ternyata yang 1% ini itu ternyata skenario Allah. Itu bisa tidak jadi. Ustaz, ieu teh tina dosa abdi, jami jauh nyelentuk kieu we. Tah ibu, ieu teh biasa tina dosa ibu nu can dihampura. Kalau semua berpikir seperti itu, maaf ya, ujian kita tidak lebih dari Nabi begitu aja. Nabi itu lebih berat dari kita. Bukan, karena belum rezekinya. Panu tadi teh Bu, jadi rezekinya mah aya waktuna. Dah gitu. Jadi santai aja. Ini menilai kita. Nah, gitu. Ari ngajungkeun di hampura mah mana? Ngan ulah nepikeun ka tiap ujian ngarasa tina dosa tadi. Bukan untuk menilai hidup kita ujian. Ya. Ada satu lagi. Silakan satu lagi. Nah. Ini siapa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Pak Ustadz, tentang sabar. Apakah sabar itu ada batasnya? Bila kita selalu disakiti terus. Nah, sampai mana kesabaran itu harus tetap? Iya, yang disebut sabar itu bukan diam. Bukan diam, lalu kemudian diinjak, lalu dihinakan, bukan. Sabar itu berusaha dengan 3 yang tadi. Kita bersabar itu satu, jangan mengeluh, jangan mencaci. Lalu tindakan kita lebih baik. Yang kedua, kita juga sambil berdoa, kita juga sambil ikhtiar. Jadi sabar mah sanes cici. Sabar mah usaha dibarengan ku amal soleh. Sabar. Ustaz lah iya jamin ka abdi teh menjadikan kaya Allah geuning nganyeri hatekeun wae abdi teh. Ari abdi kedah kumaha ada sabar mah atos muhunkeun we. Ibu bade ngadoakeun naon tadi itu. Daripada ngadoakeun itu mending ngadoakeun urang. Ya Allah abdi we cing sukses. Abdi we cing langkung majeng, abdi cing panjang iswa sakitu. Ya, itu nilai kesabaran di sana. Dan ucapan kita dua. Itu intinya. Ya. Satu lagi Pak Ustadz ya? Satu lagi. Sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ya Pak Ustadz, ya ketika kita diuji, kita kan harus sabar ya Pak Ustadz. Tetapi kalau ujiannya terus bertubi-tubi ya Pak Ustadz, kadang di hati kita ada rasa munaral gitu ya Pak Ustadz. Berdosakah itu Pak Ustadz? Padahal apa gitu kita tegengin, tapi kadang gitu Pak Ustadz, ibu kasihan sakit kan terus ibu lah ibu gitu gitu. Manusiawi, ibu manusiawi aya aral ngan ulah aral-aralan. Aral mah manusiawi. Ngacak, awas ngacak wajah. Lamun acak-acakan jadi masalah. Ya. Kenapa Agustusan dulu disebutnya arak-arakan? Karena dulu minum arak. Maka disebut arak-arakan teh karena dulu kalau Agustusan itu minum arak. Sekarang kan udah dirubah. Ada pengajian, ya, ada yang positif. Kapungkur, disebut lagi arak-arakan. Ibu aral kumaha aya, daya mah manusiawi. Tengenah hati manusiawi. Yang tidak boleh itu dikukut nepikeun ka jadi awon kayak apa dia. Itulah intinya. Sadayana ge gaduh masalah gaduh. Sadayana ge diuji. Kan tadi rumus dan Ustaz, setiap manusia akan ada ujian. Awas, setiap manusia. Dan ujian itu setiap manusia berbeda-beda. Tak itu. Anu Allah uji ibu, ka ibu, ka Bu Haji cantang nu sami. Ya. Kenapa? Dan menghadapinya juga berbeda. Saya kira itu ya. Tah kumargi ibu aya aral
mun aya ieu ujian tah ngaleungit ieu cai askuri ieu gratis sakieu tuh tah saslok wajib ieu kenging gratis sekarang ibu tilu nah ieu ibu kan ikan mau ieu ada ieu toy itu sehat kalau Tapi tidak medang mumun cok di luar terus seueur hiling terus sakitunya alhamdulillah ibu bapak hatur nuhun sadayana mugia sehat walafiat arageun milik sadayana orang kali nacing saloleh solehan